Woi Dio, Ah, apa? Numpang belajar apa gua? Wifi gua lagi dolok bet. Lah, lu emang belum kerjain? Belum, lagi awang banget gua. Yaudah, kita kerjain. Eh, hotspotan apa gua? Eh, jangan salah lagi, hotspotan mulu lu, orang modal pisan. Eh, koret bet lu palkor. Bentaran doang ini gua buat ngelarin tugas. Ah, tunggu ah, gua lagi ngerem ini, lagi ngerem. Ntar aja gua. Ngowek soalnya. Woi, bocah kagok. Pada becek rabe lu. Ngapa emang ngapa? Ini nih si palkor, koret banget. Coba gua beli hotspot bentaran doang ke. Eh, Tugas gua lagi numpuk. Kayak kenangan masa lalu gua. Los ndang lanjut lemu sapa. Gua kirain tugas lu numpuk. Kayak rasa kangen gue. Los ndang lanjut lemu sapa. Eh, udah lu datang kecot banget lagi lu. Malah lemparin botol kosong lagi. Lah emang kudu begitu. Kan namanya barang bekas. Kalau namanya udah bekas kan kudu dibuang. Kayak mantan. Los ndang lanjut lemu sapa. Parah, dia mau mabar ini. Mabar mah di rumah Bang Imo Gio. Disuruh banyak bocah. Gaya. Ayo wifi-nya kenceng lagi. Eh iya ya, tadi mau ke rumah Mang Imo ya, wifi-an. Daripada masih palkor. Ayo, sekarang nih. Ayo. Ngapain sih bawa botol gitu? Kabar lah. Ayo. Ayo. Taruh dong yang dulu. Pus, pus, pus. Oh, dulu pada mabar, gua mau ngerjain tugas dulu. Yaudah. Lu ngapain sih ngerjain tugas? Mending mabar ayo. Ayo lah, mabar. Mabar lah. Nggak betah belajar. Kalau ceramah nih. Ceramah tuh nih. Ceramah tuh ayo. Pinter ora, geblek iya. Iya. Ya udah dah, gua ikutan. Ayo, udah, login. Ayo. Takano udah setengah jam. Ayo, atas yuk. Lalu kan bukan belajar malah main game. Pulang, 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 oi. Ya, bocah kecil masih dicariin emak. Iya. Suruh balik. Ya, suruh balik. Pulang, pulang, pulang. Eh, kayak gimana sih ini gua? Belajar salah, orang belajar salah. Bukan yang ngomelin, makanya kalau belajar belajar, kalau mau main game main game.